Este video es para mis manas que tienen bebé pequeñito. Me acaban de enviar esta máquina de sonido blanco que también tiene luz nocturna. Y esta maquinita así de chiquita y bonita, así como la ven, tiene 34 diferentes sonidos de relajación para que tú y tu peque puedan descansar. No solamente es para el peque, créanme, porque ya lo utilicé. También lo he utilizado yo. Es súper relajante, duermo súper profundo y me levanto literalmente como un bebé porque descansó toda la noche. Es súper práctica, te la puedes llevar de viajes, ya me la he llevado de viajes y el final es súper recomendable. Te voy a estar mostrando algunos de los muchos sonidos relajantes que tiene. También puede cambiar el color de la luz o ponerla al ritmo de la melodía que esté tocando pues nuestra maquinita, ¿no? Es súper prácticas, manas, se las súper recomiendo. Y como pueden ver, chicas, ya mi bebé está más que rendido, está tomando su siesta súper tranquilo, súper relajado y se la súper recomiendo. En la cajita de descripción le estaré dejando el link directo y también un código de descuento. Así que un beso enorme y sigan con el video. Dame un beso. Dale un mua a mamá. Un mua. Javier. Wait. Hombre enano. Hombrecito enano. Dame un beso. Un mua. Mua. Ven. Ya terminé aquí. La de abajo es de nosotros. Y esto es ropa de Javi que lo lleva para su habitación. Esto es de mamá. Ay, esto es mío. Ya por lo menos el mueble se puede sentar en el mueble porque el mueble no se veía. Esto estaba lleno de ropa. Javilito, mira, me hizo un reguero de jugo aquí. Normal. Eso es parte del oficio. Y miren, todavía hay ropa, miren.
El señor Javierito, miren. Ay, Dios, pero ese niño sí tiene vaina negra. San, aléjalo. Ya no te puedo doblar más, carajo. Total, lo va a sacar de la gaveta. Estoy cambiada ya. Tenemos rato cambiada. Es tan tal que Javierito se durmió. Pero ¿por qué no hemos bajado ya? ¿Quién está? Ah, recogí mi hogar. Bueno, más o menos. Pero esto, lo que hay en la silla es que se tiene que meter a la lavadora. Y como no vamos a estar en la casa, entonces no lo entramos en la... ¡Wow! ¡Qué bellos ojos tienes! Rosa, qué linda. Pues bien, hay que lavar eso. Aquello es una colaboración. El coche del niño que lo queremos vender. Esta caminadora que es de papi, pero no ha venido a buscarla. Y nada, cosa que todavía hay que lavar. Pero, o bien aquí y miren para allá. Compararlo de ahorita, mana, eso es gloria. Le decía que porque yo no he bajado, nosotros le dijimos a papi que nos haga el favorcillo de entrar a PriceMart y nos trajera el pamper y los wipes de Javi, del niño. Entonces son 2 cajas tremendamente grandes y no queremos, o bien el reguero, no es que está sucio, es que está desorganizado, porque mi esposo estaba en la cocina y si él está en la cocina, ¿ustedes entienden, verdad? Ok. Pues bien, entonces son 2 cajas inmensamente grandes y Ángel me dijo, amigo, ¿qué vamos a hacer? Vamos a esperar que venga tu papá con los pampers y wipes y cuando él venga, que deje los pampers aquí, pues bajamos. Porque son cajas grandes, entonces luego va a ser incómodo para nosotros el traer esas cajas, porque son 2 bien grandes, esas cajas, el niño, el bultico, el caminar y eso, cansados, alto, lleno, entonces, nada, eso. Está bueno. Lo que pasa fue que me acabo de cepillar. Sabe a reconcholi. Trae ese jugo de limón. Se lo voy a llevar a Ángel. Tiene como 3 días, ¿verdad, Ángel? Tiene ese jugo de limón en la nevera. Sí, que tiene. Nada, dicen la chica que tiene mucho ese jugo de limón, no le verá mucho caso. Voy a hacer lo mismo. Voy a coger una galletita de esto. Voy a beber mi vaso de limón. Mira el sombrerito de Javi donde anda rodando. Eso es lo que él tenía puesto antes. Ay, ñica, me iba a caer antes de dormir. Déjame ponerlo aquí para yo tenerlo en cuenta y no se me quede. Sí, es ella, la que tiene 2 muchachos. Cumpleaños. No, pero qué relajo. Es que relajo tienen ella aquí. Sóplala duro. ¿Qué pasa? Qué relajo. Toma control de mi vida. Di hola, no es que sonríe en una foto. Di hola. Chica, no se me olvidó grabar. Llora. Amájela y póngala ahí, y ahorita la saco para allá, para quitarle. Ya nosotros comimos. Ellos están repitiendo todito. Ya comimos. A mí se me olvidó grabar.
Que yo te iba a decir, cuidado con el teléfono detrás. Que yo te iba a decir que yo quería ver una película que está en Disney. Que es Descendiente. ¿Se qué? Descendiente. La 4 o 5, ¿cuál fue que salió? La 3, ¿no fue? Creo yo. No es la que di que de las princesas y los villanos de Disney. O sea, me... Ay, pues me Que no quito. es que quiere de lo que tú estás haciendo. Ah. No y no. Se refresca. Yo no bebo refresco. ¿Qué te vas a hacer, papi? ¿Cómo está Barca? Hay momentos que no digo. Que su barco le llamó. Sí, chicas. Buenos días, bendecido día. Saluda. Vamos de camino para la iglesia. Tito está allá adelante. Tuvimos que pedir taxi, mi amor, porque esta trulla es grande. Grande y se extiende. Y tía está esperando el otro taxi que se lo pidió Ángel. Y aquí estamos. Saluda, papo. Di adiós. Javi. Adiós. Di adiós, reina. Vamos a la iglesia. ¿Mahana qué, tío? Mahanaí. Y después de ahí nos vamos a ver. Dígame. Bájale un poquitico, un chinado para que ella ponga ese auto. Dale. Ajá. Que YouTube le Ah, que nos vamos a ver con una suscriptora hoy y vamos a ir a comer y toda la cosa. Entonces le estaré grabando. Claro, con mucha, ¿cómo se dice, tío? Discreción. Porque en casa ajena, ustedes saben, no todo el mundo quiere que lo grabe, que grabe su zona de confort. Entonces, eso. Pero nada, les sigo grabando ahorita. Chicas, ya llegamos. ¿Ven? ¿Te llama la mamá también? Déjalo. ¿De qué son míos? Muy bien. Llegamos. Óyeme. Hace un calor. Hi, bebé. Ya llegamos, ven que se desreina. Guala. Ay, este pelo me lo hizo mala con un pique que hice. Es verdad, pero no es tuyo. No. Pero sí parece. Parece que Hasta es el tuyo. color, La el color. presté, yo pienso que no, yo la compré así. La hizo Isabel. Ya llegamos, Yo chicas. pienso que me entré sacaron, porque ella me dice, tía, de entré sacaron. Porque era más Era más volumen. O le pasaron. Ya llegamos, vamos a comer. Ellos guardaron todo muy bonito, como con mucho cariño. Nuestros lugares tienen nuestros nombres. Súbete, papi. Nuestros lugares tienen nuestros nombres. Por ejemplo, mira. Hermana. Ah, no. Tiene H. Bebé. Ahí dice Caro, bebé. Y bebé, miren. Bebé y Carolina.
Y nada, sabes que a mí no me gusta grabar cuando comemos, así que le grabo ahorita más tarde. ¡Qué bendición! Con este calor, Mana, ya comimos, está muy buena la comida, bastante buena. Y eso, yo no llegué a probar todas las carnes. No. Porque como ya no estoy comiendo en mucha cantidad, si cualquier cosita, por lo más ching que me coma, ya me siento bastante llena. Pero, wow, tengo un glow, yo estoy bella. Límpense los ojos ahí en este vlog. Límpense los ojos conmigo. Este está grabando también. Un make-up. Pero hace mucho calor. Vamos a reposar para darnos un chapuchón. No un chapuzón, no, un chapuchón. Javi está allí con Lulu. Lulu es la sobrina de nuestra seguidora. Pero papi. Sí, Ella está con Conani ahí. un abuso. Yo le di la foto con los tres. Ay, pero hace fresquito aquí. Pero por el resplandor, ya. El fresquito casi viene con un sol. Pero nada. Miren cómo estoy. De sudor. Mira, tengo paña manchada de comida. Ojalá. Yo quiero saber qué hacía esa comida por ahí abajo. ¿Qué buscaba por ahí, amor? Ay, Dios. Nada, aquí estamos. Reposando. Javilito no comió mucho. Comió como algunas 3 o 4 cucharadas. Luego me lo escupía. Yo lo volví a intentar, amiguista. Y vomitó. Entonces dije, no, espérate, déjame parar. Y ahorita le ofrezco un chisma de arroz. Pero todo nice, todo muy buena. Y la seguidora es un amor, una chulería, un amor. Y nada, no la he grabado a ella. O sea, yo no tengo el consentimiento de yo sacarla en el canal, pero es un amor, una dulzura de persona. Nada, seguimos hablando más tarde. Mira, aquí no hay. ¿Qué? ¿Qué? Dile. Dile, ¿qué tú le quieres decir aquí, no? Mana, no me digas que tú vienes con esta greca. Él está feliz ahí. Chicas, yo estaba de camino acá, miren. ¿Puedes bajar un poco más? Ya salimos de allá. Estamos llegando a la casa. Literal, estamos súper cerca de la casa ya. Pero la pasamos muy bien. Lulu fue un amor. La pasamos súper bien, muy cariñosa ella. Y nos dimos un chapuzón. Le entremetía yo. Pues resulta de que Davidito siempre es el que la hace. Mi amor, se volteó la hoja. Davidito dijo, me voy a portar bien. Doña Reina se portó horrible. Pésimo. A mí ese dolor de cabeza me dio. Sí, esta cogió un Ya pique. con eso les digo Esta todo. cogió un pique, salió de la piscina, toda la cabeza le dio. Ella estaba con un ojito porque Stacy primero no le iba a entrar a la piscina. Pero tía le entró la niña a la piscina. Entonces, porque la niña tiene gripe. Entonces, luego de que ella estaba en la piscina, ella no quería salir de la piscina. Entonces, tú supiste, ¿verdad? Oscar, que los medicamentos no están baratos. Pues Stacy la sacó a la mala. No, ella no estaba llorando porque yo la iba a sacar. Ella estaba llorando porque había una escalera dentro de la piscina y ella obligatoriamente quería subirse en la escalera y de ahí tirarse. Entonces ella se dio, tú viste, ella se dio. Y si se seguía tirando se iba a dar un mal golpe. Entonces ella quería, entonces por ahí nos fuimos. Yo la saqué. Claro. Bueno, en conclusión, Javelito no.
Javilito estaba chill, riéndose No, lo que mucho. pensábamos de que se iban a portar mal. Sí, se Pero lo que no portaron. se portaron. Se portaron bien. Pero Javilito se durmió en la piscina. Porque la sobrina de Lulu lo cargó. Y nada, él se fue quedando dormido así. Ella se salió de la piscina. Porque ella quería quedarse con Javielito. Porque ella decía que Javielito es su copia por el pelo. Que tenía un afro súper hermoso. Entonces, ella decía que ella se quería quedar con Javielito. Ella se salió de la piscina, mi amor, y Javielito se terminó de dormir. Ella le puso el pañal y le puso como un polochecito, un mameluquito. Y ya ustedes saben, Javi no va con nosotros, Javi va con tía, Tito, y Reina, pero Reina está aquí, y David. Entonces, va con Tito y tía. Pero ya vamos de camino a la